Helo, Dr Ieuenctid, un o'r darlithwyr ar y cwrs Astudiaethau Plentyndod ac Ieuenctid. Felly beth ydy Astudiaethau Plentyndod ac Ieuenctid? Wel, yn fy marn i, mae'n pwnc rhyfeddol, gan ei fod yn bwnc rhyngddisgyblaethol sydd yn dod ag agweddau o wahanol pynciau at ei gilydd mwyn trafod a deall profiadau go iawn pobl ifanc a phlant. Hynny ydy, mi ydyn ni'n defnyddio syniadau o feysydd megis seicoleg, cymdeithaseg, addysg, iechyd, lles, gwleidyddiaeth, daearyddiaeth, rhywbeth i ddeud y gwir sydd yn trafod profiadau plant a phobl ifanc. Dyn ni'n dod ar syniadau yna at ei gilydd mwyn i ni creu darlun cywir a manwl o'r fath o fywyd sydd gen ein pobl ifanc ni heddiw 'ma. Dyn ni'n gwneud hynny efo ffocws ar y cyd-destun yng Nghymru wrth gwrs, ond hefyd yn edrych ar draws y byd ar y wahanol profiadau mae plant a phobl ifanc yn ei gael mewn gwahanol gwledydd, gwahanol cyd-destunau. Felly mae'r pwnc yma yn rhoi cyfle iddo chi ddatblygu sgiliau mewn amrywiaeth o feysydd ac i enyn profiad o weithio mewn gwahanol feysydd. Dyn ni'n gwneud hynny trwy cynnig cyfleoedd iddo chi ddysgu sgiliau sydd yn ddefnyddiol ar gyfer gwahanol mathau o waith, ond hefyd trwy eich asesu chi yn defnyddio dulliau sydd yn rhoi cyfle i chi ddefnyddio'r sgiliau hynny mewn sefyllfa go iawn. Mae yna cyfleoedd i fynd ar ymweliadau maes ag i gyflawni lleoliadau, i gael profiadau unigryw a amrywiol o waith efo plant a phobl ifanc. Ein bwriad ni ydy rhoi cyfle i chi ddatblygu ehangder o brofiadau gwahanol ag i gael cyfleoedd i brofi gwahanol meysydd gwaith, tra hefyd rhoi cyfle i chi i arbenigo mewn maes penodol sydd yn eich diddori chi. Mae gennym ni hefyd opsiynau cyd-amrhydedd, felly os hoffech chi astudio Astudiaethau Plentyndod ac Ieuenctid ar y cyd efo pwnc arall, megis seicoleg neu cymdeithaseg, mae modd i chi wneud hynny a mae'r manylion llawn ar gael ar wefan. Felly o ran sut fysa'r blwyddyn yn mynd, mae blwyddyn 1 wedyn yn cynnig sail cadarn i chi o ran gwybodaeth sydd yn angenrheidiol i ddeall amdan plant a phobl ifanc, megis datblygiad plant, hawliau plant, a mae hawliau plant yn graidd i beth ni'n ei wneud yn Astudiaethau Plentyndod ac Ieuenctid. Edrych ar agweddau addysgol a chymdeithasol amdan plentyndod a phlant a phobl ifanc hefyd, a cychwyn ar y daith o ymchwil trwy dechrau dod i ddeall y sgiliau ymchwil bydd angen arnoch chi ar gyfer y traethawd hir yn blwyddyn 3. Ar ôl blwyddyn 1 wedyn, mae cyfle i chi fod yn datblygu'r sylfeini yna hellach, fel bod gennych chi mwy o ddealltwriaeth manwl o'r holl pethau angenrheidiol yma, tra hefyd yn rhoi cyfle i chi ddewis modiwlau sydd yn rhoi mwy o arbenigedd i chi mewn meysydd penodol. Felly efallai bod gennych chi diddordeb mewn gyrfa fel athrawes, ac os felly efallai modiwlau amdan cynhwysiant ac anghenion addysgol arbennig fysa o ddiddordeb iddo chi. Ella bod gennych chi diddordeb mawr mewn iechyd meddwl plant a phobl ifanc, a mae gennym ni modiwlau felly sydd yn trafod iechyd meddwl plant a phobl ifanc a lles plant a phobl ifanc a mentora a chyfeillio mwyn helpu cefnogi plant efo hynny. Neu fel arall, efallai bod gennych chi ddiddordeb mewn cyfiawnder ieuenctid. Ac os felly, mae gennym ni modiwlau amdan llencyndod i datblygu'n dealltwriaeth o brofiadau pobl ifanc, a hefyd modiwlau yn edrych ar syniadau fforensig ac yn trafod effaith plentyndod ar ddatblygiad troseddu. A mae hynny ymhlith nifer fawr o fodiwlau eraill ac opsiynau eraill, felly mae'r blynyddoedd 2 a 3 yn cynnig cyfle i chi fod yn arbenigo mewn maes sydd yn eich diddori chi, tra hefyd yn cael profiadau mewn meysydd eraill, ella ydych chi ddim wedi cael cyfle i'w profi eto. Yn ogystal â hynny, fydd cyfle i chi fod yn cwblhau darn o waith ymchwil mewn maes sydd yn eich diddori chi, a cyfle gwych ydy hyn i chi gael profiad go iawn o cael gwybodaeth yn uniongyrchol amdan plant o phobl ifanc a rhywbeth o'r newydd felly ychwanegu at ein dealltwriaeth ni.
Wedi chi raddio mewn Astudiaethau Plentyndod ac Ieuenctid, mae 'na nifer o gyfleoedd ar gael iddo chi, ac mae myfyrwyr ni wedi mynd i nifer o feysydd gwahanol. A mae'r rhain yn cynnwys dysgu ac addysgu a'r gwasanaethau cymdeithasol. Maen nhw hefyd yn cynnwys pethau mwy gyfredol, cyfleoedd sydd wedi datblygu yn fwy ddiweddar yn byd technolegau plant, neu gweithio ar ran plant fel adfocatiaeth plant neu trafod hawliau plant neu gweithredu er mwyn diogelu hawliau plant. Mae myfyrwyr ni wedi mynd mlaen i y cwrs cwnsela yma ym Mangor, i weithio gyda plant a phobl ifanc yn y byd iechyd meddwl felly. Ac wrth gwrs mae croeso i chi aros efo ni am flwyddyn ychwanegol a gwneud gradd meistr mewn plentyndod ac ieuenctid hefyd yn dilyn hynny. Ag hynny wedyn yn creu llwybr iddo chi os ydych chi eisiau mynd i byd ymchwil neu gweithio efo plant a pobl ifanc mewn gwahanol sefydliadau. Felly beth yw'r camau nesaf iddo chi? Wel, o ran gwneud cais, mi ydyn ni'n gofyn rhwng 80 a 120 o pwyntiau tariff ar lefel 3. Fydd gofyn i chi gyflawni gwiriad manwl gan y gwasanaeth datgelu a gwahardd. Mae hynny wrth reswm oherwydd bod ni'n gweithio efo plant a phobl ifanc yn ystod eich astudiaethau chi. Mi ydyn ni yn croesawu ymgeiswyr rhyngwladol ac mae'r manylion llawn o'r cymwysderau byddwn ni'n ei derbyn gan ymgeiswyr rhyngwladol ar gael ar un wefan. Yn yr un modd, mi ydyn ni'n croesawu ymgeiswyr hŷn ac yn ystyried eich profiad chi yn ogystal ag unrhyw cymwysterau. Felly cofiwch ddeutho ni am yr holl gwaith ffantastig dych chi wedi bod yn wneud efo plant a phobl ifanc yn barod. Diolch yn fawr iawn am eich amser. Edrychaf ymlaen yn fawr at eich croesawu chi yma i Fangor yn dyfodol.